M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale anga nonse. Lero Loweruka pa 26 August 2023 mchaka A Mulungu wa 20. Mawu athu oyamba akuchokera buku la Lute mutu 2 kuyambira ndime yoyamba mpaka yachitatu, nkuzawerenganso ndime ya 8 mpaka 11, nkuzafika mutu 4 ndime ya 13 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Blessings Phiri kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu 23 ndime yoyamba mpaka ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu a m'buku la Lute mutu 2 ndimeke 1 kukalekeza 3 ndikudzayambiranso 8 kukalekeza 11. Mutu 4 ndimeke 13 kulekeza 17. Naomi anali ndi wachibale wake wachuma kwambiri, wa m'banja la malemu mwamuna wake uja Elimeleki, dzina lake Bowazi. Tsiku lina Lute adawuza Naomi kuti, mundilole kuti ndikakunkhe balere ku munda wa munthu aliyense amene angandikomere mtima. Naomi adamuwuza kuti, pita mwana wanga. Choncho Lute adanyamuka napita kukakunkha ku minda anthu atakolola kale. Kudangochitika kuti adakafika munda wa Bowazi, amene anali wa m'banja la Elimeleki. Apo Bowazi adawuza Lute kuti, tamvera mwana wanga, usapite kukakunkha ku munda wina, usasiye munda uno, koma uzitsata dzakazi angawa. Uziyang'ana munda akukololawu, ndipo uziwatsata pambuyo. Ndawawuza anyamatawo kuti asakuvute. Tsono ukamva ludzu, uzipita ku mitsuko ndi kukamwa madzi amene anyamatawo atunga. Lute adawerama navyolikitsa nkhope pansi, ndipo adafunsa kuti, chifukwa chiyani ndapeza kukoma mtima kotereku mwa inu, kuti mulabadeko za ine mlendo? Koma Bowazi adayankha kuti, zonse zimene wakhala ukuchitira mpongozi wako kuyambira nthawi imene mwamuna wako adamwalira, ndazimva zonsezo. Ndamvanso kuti udasiya bambo ako, mayi ako ndi dziko lako, ndipo wabwera kwa anthu amene sudawadziwe ndi kale lonse. Choncho Bowazi adakwatira Lute, ndipo chauta adamdalitsa Luteyo, mwakuti adatenga pathupi nabala mwana wamwamuna. Tsono akanzi adawuza Naomi kuti, ngodala chauta amene sadakusiyeni nokha wopanda wachibale. Mwanayo dzina lake litchuke mu Israeli. Mwanayo adzakupatsani moyo watsopano ndipo adzakuchitikizani mu ukalamba wanu. Inde wakubalirani mwana mpongozi wanu amene amakukondani, amene wakuonetsani kuti akupambana ana amuna 7. Naomi adanyamula mwanayo namfungata, ndipo adakhala mlezi wake. Akazi achinansi ake adalengeza kuti mwana wabadwa kwa Naomi, ndipo adamutcha dzina loti Obedi. Iyeyu adakhala bambo ake a Yese, bambo wa Davide. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamasanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osausa kunyamula nkusenzesa anthu, koma iwowo samakhudzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amazimangirira timapukusu tikulutikulu ta mawu a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikitsanso phonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando ndiponso mipando yaulemu kwambiri ku nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense wodzikuza adzamuchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamukuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu athu oyambaja tapitiriza nkhani imene timawerenga dzulo, nkhani ya Rute ndi Naomi. Koma lero taona phunziro la mphamvu limodzi, ndipo phunziro ndi lakuti pamene tikuchita zinthu zabwino kwa ena, titha kuzalandira zabwino kuchokeranso kwa ena. Sikuti ndi nthawi zonse pamene tamuchitira chabwino munthu uyu kuti ndiye yemwenso amene angazatichitire chabwino. Ayi, nthawi zina amene amazatichitira zabwino ndi munthu wina amene anangomva zabwino zimene ife tinachita kumuchitira wina wake. Ndipo zimenezi zimene tikuona pa nkhani imene tikumva lero ya Rute ndi Bowazi. Akuti itafika nthawi yokolola barele, Rute anamusanzika mpongozi wake. Pakati pa Ayuda panali chikhalidwe chakuti mukamakolola munda musamachite kukololeratu zonse. Zina muzizisiya ncholinga chakuti anthu osauka azibwera azitola zimene zija azikapangira chakudya ku nyumba. Ndiye kuti Rute anapita kuti naye azikatolera nawo zimenezi. Kawirikawiri amene amatolera ndi anthu amene akuvutika, anthu osauka ndi amene amapanga zimenezo. Ndiye anapita kumunda Bowazi uja nkumakatolera. Ndipo akuti akutolera choncho anadabwa kuti zimene Bowazi amamuchitira zinali zinthu zabwino kwambiri. Itafika mpaka nthawi yachakudya anamuyitanira kuti adzadye naye limodzi. Ndiye kuti Rute anadabwa kuti ndine ndani kuti inuyo mundichitire zabwino ngati zimenezi? Ndakoma bwanji pamaso panu kuti mundichitire zabwino ngati zimenezi? Ndiye Bowazi akuti anamuwuza, ndinamva zimene unachitira mpongozi wako Rute, ndipo zimene wakhala kumuchitira. Ndipo pakuti pamene amanyamuka pamene pachapo, akuti Bowazi analamula antchito ake kuti mutenge zinthu zina muyikenso mzikwama mwakemo m'matumba akewo, atenge apite ku nyumba akadye. Zinthu zabwino zimene timatha kuwachitira anthu ena, Mulungu amatibwezera.
N'chifukwa chake timanena kuti ndi lodalisidwa dzanja limene limapereka kusiyana ndi dzanja limene limalandira. Pamene tikuchitira zabwino anzathu, Mulungu amakhala akuona ndipo zomwe zija amazatibwezeranso ife tomwe. Mwina kudzera mwa anthu omwe amene tachitirawo kapenanso kudzera mwa anthu ena. Inu ndi ine Mulungu akutipempha kuti tiphunzire kumakhala anthu achifundo ndi anzathu. Tiphunzire kumakhala anthu okonda. Monga momwe taonera dzulo lija, tizikhala anthu okonda anzathu. Ndipo ngati tikuonesadi chikondi chenicheni kwa anzathu, tizadabwa zambiri zinthu zabwino zosiyanasiyana zimene anthu ena azatichitira. Inu ndi ine tikudziwa kuti pali anthu ena amene alembedwa ntchito osati chifukwa chino kuti ntchito imeneyoyo iwo amaganiza kuti atha kulembedwa. Inde chabwino ali ndi ma qualifications zonse, sanalembedwe mwachinyengo, koma alembedwa chifukwa chokuti anthu akuganizira zabwino zimene iwo amachita. Kapena mwina anthunso mwina kapena pakampani pomwe akuganizira zinthu zabwino zimene iyeyi anachitira anthu ena ake kwina kwake. Tiphunzire kumakhala anthu okoma mtima kwa anzathu, okhala bwino ndi anzathu. Mawu athu amthenga wabwino asiku la lero, Ambuye Yesu apsya mtima. Chifukwa zimene akuyankhula Ambuye Yesu apa zikuchita kusonyeza kuna kuti atopa nawo Afarisi, ndipo akunena kuti anthu aja malamulo amawadziwa ndipo zimene amakuphunzitsani inu muzizichita, koma chonde musayerekeze ngakhale mpang'ono pomwe kusatira zimene iwo amachita. Chifukwa iwo chimene amadziwa iwo ndi kulalika zinthu, koma sachita zimene iwo amalalika. Amachita zinthu zosemphana ndi zimene amalalika. Ndiye musamatengere khalidwe lawo, muzitengera mwina mawu awo amene amanena. Ndikukhaniza ngati kuti izi zikususanako pang'ono ndi chikhulupiriro chimene Francis wa ku Assisi Woyera anali nacho. Timamva kuti amakonda akamatuma ophunzira ake amakonda kuwauza kuti pitani zikakavutisisa mukagwiritse ntchito mawu. Koma chimene amafuna Francis wa ku Assisi Woyera ndicho kuti ophunzira akakapita akalalike kudzera mu ntchito zawo. Koma Ambuye Yesu zimene zisanazione mwa Afarisi aja. Chimene amaona mwa Afarisi nchakuti amatha kulalika zinthu zabwino ndipo zinthu zimene zikanatha kuwathandiza anthu kukalandira chipulumutso, koma iwo samachita zimenezo. N'chifukwa chake akunena kuti iwo amapanga zinthu zimene zimawazunza ena, iwo osakhuzidwa. Iwo azikuwuzani kuti muzichepese, koma iwo amafuna malo aulemu. Kukakhala kuti pali akuluakulu khala kwabwera president, amafuna ndithu kuti akakhale kusanja kuja ndipo ajambulidwe pa TV aoneke ndi cholinga chakuti iwo dzina lawo litchuke. Amakonda kuti anthu aziwalonjera ndi ulemu. Akuti akamalonjera wawatu atsogoleri, wawatu aphunzitsi, aziwapasa mayina okomaje, ndi zimene amakondwa nazo iwo. Koma kwenikweni uphunzitsi mwayo mulibe, utsogolerenso mwayo mulibe, muli kupondereza. Ndakunena kuti inu musakhale ngati amene achawayi. Chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti ngati tikufuna kuti anthu azitilemekeza, tizichepese kaye. Tiyambe kaye tazichepesa, number 1. Ngati tikufuna kuna kuti anthu atione kuti ndife atsogoleri eni a Mulungu, atumiki eni a Mulungu, tizichita zimene timalalika. Choncho ndikukhulupirira kuti mawu alerowa kwambiri akuyankhulanso kwa ifeyo ansembe, asisteri, abrother. Chifukwa ndife amene kawirikawiri timalalika, koma Mulungu afuna tizifunse kuna kuti kodi zimene timalalika ndi zimene timachita. Nkotheka kuti anthu amene tikuwalalikira akalandira ndithu chipulumutso, koma ifeyo chipulumutso sitikachilandira. Sitikachilandira ndithu chipulumutso chifukwa chakuti tingowathandiza tangokhala ngati chikwangwani chimene chiwalondolera anthu kumene akuyenera kupita, koma icho sichipita nawo ayi. Choncho atumiki ambiri ife mu mpingo lero tasanduka zikwangwani, tikukanika kuchita kapena kukapezeka kumalo kumene ife tikuwalozera anthu. Timpemphe Mulungu choyamba atipase mtima okuti tiziyesesa kuchita zinthu zabwino, kwachitira anzathu zinthu zabwino, komanso osati kuti mwina tilandire kuchokeranso kwa iwo ayi. Ndipo chachiwiri atipase mtima wochosa chiphamaso mwa ife, tisakhale anthu achiphamaso, tisakhale anthu ankhope ziwiri. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. To you.